Turun meh duai enda ngiga pama. Baka diau ba langkau ngabang tadi. Turun duai lama mayuh pama da ulih kami duai. Da nya puas-puas kami duai ke turun. Nya jauh kulu ai penyuluk kulu tu. Jauh da. Datai dulu tak tiba-tiba utai tak bemunyi. Nama aya ku aku eh jelau ku iya ku. Ninga utai nyu munyi baru ninga utai tak ketawa. Ba tebing ai. Jarit ne ketawa bisi enggai ti lima kali ketawa. Bah nama nya daya ku ke orang mansai ku iya giga. Ba iya giga ku baka agi biak mih nya. Sepi ku kaki pala tu enda nemu agi tu. Pemesai au. Tanya nadai agi bulih pala. Rari dulu noh ku iya lo kecit ku ke darat ku nya ke pantai. Nya mah kaki selipar nadai ulih bai. Tak saya hendak ngindik tanah. Nya mah cukup takut iya saya nya. Anang-anang laju ku iya lo ku nama tu. Ngetu iya tu tak tunda iya utai nya. Munyi utai nya tetawa hahai duai ko. Nya nya munyi. Oh nya munyi tak tawa dan tai hahai buai ko. Enda tau munyi ketiban tu. Munyi. Bercerita malam betusi jerita antu ngasuh nyeregu ba baruh pun kayu Senayau nyeregu taja enda dipeda iya sigi bisi ditu Anang nuan nangi besampi dalam ati Anang takut anang lari kitai semina bekunsi Senayau nyeregu Senayau nyeregu Senayau nyeregu. Okey, begulai baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast ba episod ke 23. Okey. Oh, kasih. Kasih. Nya aja ulih sebut kami ba ya. Kelalu kasih laban Tau. uh, peninga Senayau Nyeregu pun mayuh nanya Oh, kami mayuh duai. udah nanya. Ah, kira berapa minggu tu nak ngaga konten Pasal ni? bukan seminggu lebih nak. Dua. Ah, 2 minggu lah, 2 minggu ya, betul. Sebulan. Ah, yang kau sebulan. Ah, nya kebuah kami duai ya bedau ngaga konten, bedau Mm-mm. post cerita ke bedau Betul. rama-rama laban kami duai agi bebasa ke salah siku Temuai. temuai kami duai ya ba episod ti ke Tujuh. tujuh. Iya nya Niang Paka. Paka. Ke udah uh, ngejang ninggal ke kitai lah. Mm-mm. Jadi uh, kami duai uh, pen terkesan lep, taja pen kita madah sekejap aja. Ya, sekejap Ya aja. begulai enggau kami duai ya, tang Betul. kami duai terkesan enggau uh, pemidang ya. Ya, betul. Okey, jadi ni So, kita lama tu dah nak dai nya Mm-mm. kekok mimit tu nah. Ah, ke keko keko mimit. Contoh. Contoh. Okey, jadi temuai kami duai ni baka biasa enti nyema Eric muka, Betul. sigi lelaki. Sigi lelaki. Enti iya uh, madik ku tu uh, Muka. muka sigi indu. Ya. Ah. Jadi minta ampun sudah nya enti nyawa benar-benar. Ah, le lain. Cuaca Laban baru kita dah gerai. Hari tu mbak hujan mbak mana mbak hujan Ya. mbak mana dah nyamai mat isi. Ya. Okey guys kita semua jangan lupa like, share enggau Betul. follow kami dua ya. Terima kasih ngagai 5000 lebih followers. Terima kasih. 5000.667. Salah aku lah setakat ke Setakat aku lah. kereta. Ah, ya. Ah, 5000 lebih lah. Harap ke kita terus kita asal kita medak kita terus subscribe. So medak subscribe. Subscribe. Enggak kita ke bedau lah. Ya, Eh. kita kepada subscribe Ya. lah. Ika dah subscribe nya. Nak kena kan Tahu, kita kan komen subscribe. tahu. Komen. Ah, Kami dah tetap baca like. komen kita dua. Ya. Betul. Okey, Okey. jadi Baik kena buat masa. Mit mau masa. Kita kelala kau. Kita berkelala ngau. Siku temuai kita eh. Ianya Lagi kita madah. Apa pun. apa pun. Okey. Okey. Alright, terima Ah. kasih dengan apa-apa lah dah ngenatai kita rimpu buat podcast kami dua ya. Ya. Sama-sama. Okey, sebenarnya katanya hari ni penatai asal tu. Hmm. Uh, datai asal ku tu ari Rumah Kelimbang Penyolok Layar. Hmm. Oh. Di, di ni menua di Betung. Di Betung. Oh, di Betung. Ya, okey jadi baka ke pada kami dah kami dah lama dah nadai ngaga konten. Oh. Jadi serak tu nuan datai baru. Oh. Eh datai baru kan nuan datai Oh. menceriakan kami dua yang Oh. podcast. Kira Enggau kasai kemungkal lah tu. Ya mungkal, kira kemungkal barunya Oh. oh. kami dua nyuka 2 minggu Oh, 2 minggu ngaga adai. konten. Betul. Okey, jadi berapa itu cerita kada kunsi dengan kami dua ini? Oh. Berapa iti? Kira tiga iti pia. Ah, okey. Okey, ngam nya. Ngam nya. Au. Ah, nda- Lagi kita berunding ka bisi se request baru ila ke Ila baru. ke baru. Nya runding dudi. Nadai tusah berunding nya. Okey. Okey. Alright, jadi dah dah bersedia. Ah, Okey, Okey. kita Cerita keterubah. Ah, cerita keterubah kira meri terima kasih lah. Minta ampun ti nyema jaku enda tu terang reti tu. Enda tu tak betul enda nyemetak. Ah, nyemetak. Ba terima kasih ah. Ah, cerita keterubah tu ngitu lah reti iya. Kira ke suba agi biak-biak nya enda. Selalu selalu ka turun, turun tu meyang kabang. Bisi niang aya ku nya enda nadai. Nya ke mai ku turun, turun meyang kabang nya. Turun meh duai ngiga pama. Baka diau ba langkau ngabang tadi. Turun doi lama mayuh pama da ulih ami duai. Da nya puas-puas ami duai ke turun. Nya jauh ke ulu ai penyuluk ke ulu dah. Jauh ga. Datai dulu tak tiba-tiba utai tak bemunyi. Nama iya ku aku eh jelau ku. Ninga utai nyu munyi baru ninga utai tak ketawa. Ba tebing ai. Jariat ne ketawa besinggit ni nima kali ketawa. Bah nama nya daya ku ke orang mansai ke giga. Ba iya giga ku baka agi biak mih aja. Sepi ku kaki pala ti enda nemu agi dah pemesai au. Tenyu nadai agi baru pala sai. Rari dulu nuh ku iya lalu ku kecit ku ke darat ku nya ke pantai. Nya meh kaki selipar nadai ulih bai. Tak saya hendak ngindik tanah. Nya meh chukup takut iya saya nya. Anang anang laju ku yang lo ku. Nama dah ngetu iya tu tak tunda iya utai nya. Munyi utai nya tertawa hahai duai ko. Nya nya munyi. Au nya munyi tertawa dan tai hahai wai ko. Datang munyi ketiban tu. Munyi. Nya meh enda nemu ku agi bulu nadai asai. Nama nya. Tanjut baju sik ke nadai. Oh. Tak dipeda nadai ne. Nadai nadai dipeda tang nyawa iya. Hmm. Nyawa utai nya nyelai amat. Oh. Rari kena pulai baka enda suara Belanda gadai-gadai ga kami duai. Pulai datai ba langkau ra bisi mansa langkau ra ngetu dia kami duai. Hmm. Bai iya ngetu dia. Mai orang dia ngiga. Ngiga munyi ngagai tempat ti ke bemunyi nya deh. Nurun aku enda enggau enda enggai orang mai aku baka agi mit nurun sida nadai ku utai nya ko dia. Enda ka utai nama nya ku kitai antu indu. Kenyau ku sida. Au nya. Sigi uhh maya nya endang uhh seduai aja lah maksud iya. Kami duai aya ku nya. Ka turun Nyuluh begiga. Ngiga lauk. Ni penyauh ari rumah nu doi begiga eh. Jauh ba Sungai Antu nya deh. Oh. Ulu din. Rasa ku bisi 30 minit ke ni. Nadai 30 minit ka lebih sejam lebih aja lah kaki. Oh, jauh ari rumah nya jauh. Hmm. Ni maya umur meh. Agi bedau bujang meh. Oh. Kira mun mesai sai chapun nya bisi tu. Oh, mesai chapun. Mesai anak. Mesai mesai nya. Ah, laban maya nya agi benung sigi ka pegiga neh. Oh, kai enda orang bala enda turun. Hmm. Nya tepeda nadai nya sigi nadai. Nadai. Nah nadai tepeda. Hmm. Tak munyi nya mun tama kitai nya tak nyeregu. Hmm. Munyi ku kitai nya tadi ke Enda tak sek nadai bulu pala. Cuma bulu pala. Nyu mesai rindung pala. Tang nya sigi nyawa indu. Enda nyawa indu. Endang indu tuchi dah. Munyi utai nya. Kati ku munyi tu? Enda tak tau hahai wai ku iya. Eh. Kati ku ninga utai. Suai ba munyi tu. Ba tebing ai ku nya. Tenggau nadai ga meda iya. Malam eh. Malam. Urang ngagai pukul 10 pia bisi. Maya nya. Hmm. Kira nyu kira nyu dah nya meh nya kira laun meh nya dah ke 10. Laun meh nya. Hmm. Maya nya kitai ba kati ra ba rumah panjai ba agi pedalaman ya. Agi agi dalam agi dalam. Uh, agi latung. Hmm agi latung apa. Oh, nyelai kitai nadai kala ninga tu munyi nya. Oh, nya kira keterubah iya maya nya lah. Ah, maya nya. Oh. Keterubah iya. Eh maya sida ika nulung ngiga nya nadai nemu nama-nama. Nadai. Nadai nadai temu sida iya nama-nama mutai dia. Mina iya tinduk malam nya ku iya bisi mimpi. Oh bisi mimpi. Meda indu manzai. Nanya nama main kita ko nanya ku iya ba mimpi dia. Iya madah diri ngiga ngiga pama nadai ngachau tang nanya. Nanya. Oh bisi dampi mimpi. Dampi mimpi. Kati gamal peda iya dalam. Au dalam mimpi. Indu indu nya mansai. Indai tuai ira dah. Oh indai tuai orang lah. Begari nang baka gari kitai tu beketu lah. Kait bekain ngena kain ku iya. Ba mimpi dia tu. Indai tuai nya. Kediri ke indai tuai nya kitai mimpi. Laban ke mayuh meh cerita ke ditemu tua sebedau tu episode sebedau tu enti tetemu ke utai bebintang kai ngena gari utai ketu sida iya. Au gari orang kelia. Kelia. Ah gari kelia. Nya nyukan hanya ke tadi ke utai sama tu. Nya nadai baka kitai orang kelia nya iya. Okey. Okey. Pandak tapi. Pandak tapi nyeregu. Tanya punya, tanya punya dinga. Au, dinga aja. Nya dinga endang ngala tu. Ngala ketawa. Bedau iya didinga, iya dipeda. Nya. Nya nya nibuh sebut lah. Nibuh sebut. Nadai betanah lah ri. Au, enda cukup tanah. Enda cukup tanah lah ri. Enda cukup biasanya. Au, okey. Enda enda ga seduai alu keti kira ke alu Maya seduai ke ninga nya tak lalu alu cecapu lari enda ke seduai alu. Enda enda rari baik iya. Lebuh iya selalu ka nunda nyawa nya tu. Nama nya ketawa ketawa agi iya. Nunda agi iya. Aku deh saya dulu rari. Iya dudi. Nama engka bisi bisi tanya kurang ketika ketika madah bisi ketika kita madah. Tau mulut ke? Ah, bukan ni. Nadai Baka kita nunda nya deh. Nda nda ngawa ke nadai pemali nadai pemali baka nya. Nadai nama nya nadai ba pemali tu aku. Oh. Nama nya ketawa hahahai duai ku ingat. Lu tunda ya hahai duai ke nunda. Baka reti iya nyawut siku nya. Mun tadi ari masuk tadi tadi eh. Nadai nemu. Ni nemu ka bisi pemali. Kira lah tau iya lah. Nama takut ke saja. Ya. Nya keterubah iya. Oh. Terubah. Cerita terubah nya. Terubah nya. Ninga utai munyi. Ya. Ya. Okey. Jadi ya nya cerita keterubah. Ah berkisar tentang sida iya ke Turun. Turun. Turun ngiga lawa. Turun ngiga lawa au. Maya engkabang. Ah, maya buah engkabang nya meh tadi agi suka lawa. Au, ya lah. Cerita lama nya nama agi kita agi ngiga buah engkabang suba. Laban munyi ku orang ti buah engkabang lah buah mayuh ikan ku orang nah. Ya. Pia ku orang. Bisi ke ti enda bisi ikan. Bisi ke ninggang-ninggang sungai dah. Ya. Okey. Jadi nya cerita kita ti keterubah tadi. Segmen keterubah. Segmen keterubah. Okey, taja pa iya pandak iya ringkas tang iya nyeregu. Nyeregu. Haa. Laban asai ga kita enti kita begiga Ya, ba dalam betul. babas. Haa. Macam-macam kitai dalam babas tu. Ka ku ka kumbai kitai enggai berunding ku utai nya. Ti berunding ku utai nya ga Ya. kitai. Laban ati takut semampai bisi. Semampai Haa, bisi. semampai bisi. Au. Kitai kalau takut anang Ya. ga, kalau berani anang ga Anang ga. kitai tu. Nabai Haa. malam tu sigi bisi utai. Ya. Iya, nama sebut ke malam, babas, Ya. sigi bisi utai. Baka suasana P3 tu pun. Baka komedi tadi tiba-tiba malik belakang. Ah, lebuh maya nyebut uh, nama tadi ni part uh, katanya Ketawa ah, ketawa tadi. tadi. Ya. Ah. Lalu tiba-tiba bisi labuh tu belakang. Ya. Okey. Okey. Alright. Okey jadi kita ngatu dulu ba ah, segmen Segmen ti kedua. Okey, lagi kita begulai baru ba segmen ti kedua ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai ba segmen ti kedua ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, kitai agi begulai enggau apai Apun ba Apai ditu. Apun. Tadi iya udah bekunsi ke kisah sida iya uh, seduai iya Turun. turun ba giga Ah, Sarawak tadi ya. ya. Dia seduai iya ninga bunyi orang ketawa, Ya, indu indu ketawa. ketawa. Ah. Enti baka kita besituasi seduai iya. Ah. Pelaba aku. Enti aku lah iri. Au. Enti tu. Okey. Au, enti Nuan tu. ka berani ke aku. Au. Enti aku nibuh iya ketawa baru mm, ko iya. Au, udah. Udah mah aku udah. Luput kini aku. Ya ya ati tau. Kati nyebut nya ka amat ga betusih cerita antu Ya. tang ati tu ka. Ka. Tak penakut ku tu enda ulih ga enda ulih Au. ditanya aku amat. Enda ulih diatasi ku amat Betul. mih ku orang. Ya, Okey. laban laban pemerani kitai tu siku-siku enda Betul, sama. enda sama. Lebih-lebih agi indu tu lah. Ya. Jarai aku meda indu berani. Ya. Iya ke bisi indu enti indu ke ngaga paranormal nya amat amat Ah nya berani salut iya. Nya mah salut. Laban jarang ku meda indu berani. Ya. Okey, jadi pulai ngagai apa pun tadi. Untuk segmen. Untuk segmen ti kedua tu cerita kita ti kedua, nuan dah sedia? Dah. Okey, kita terus enggau nuan. Au. Ah cerita kedua tu nya ba pasal turun ka. Au. Okey. Au turun ngiga lauk ga. Au. Ba nya jauh nya ari rumah kira Jalai dua jam tiga jam bisi kan. Oh jauh ngagai ulu penyuluk kin. Oh. Mayuh kami bisi ngagai empat iku. Tapi dua iku grup siti dua iku grup siti. Kami bejalai. Nyau pama kami datai kediri inyuh ulu kin. Menua nya ka jauh-jauh. Oh. Lama udah bejalai bejalai dalam babas din. Sekali enggau kaban ku nya. Enda jelu lalu da nama nyebut utai lalu da timbak iya lalu ulih babi nya tadi. Tapi enda tak besai babi nya kira numur umbas iya bai situ. Maya nya. Jam maya nya kurang lebih ngagai pukul lima setengah bisi. Lima setengah. Ulih jelu nya. Lima setengah lemai? Lemai. Oh lemai. Babi nya kira ke makai. Nama kitai ngemba kitai ba kampung suba makai buah nama buah buah entanggur. Oh buah entanggur. Makai entanggur. Mayuh babi siku nya ke ulih. Dah ne bulih nya begiga ngiga pangan diri bekangau kangau ngangau pangan diri. Nadai ga sida nimbal kenuai pulai ngagai atas bukit kenuai baru. Doi ngangau bisi sida nimbal jam maya nya nyau malam da iya maya kami ke betemu nya tadi. Nya betanya kini tunga pulai tu pia. Pulai kai ke baru sekali ke ninting tu ngagai tinting kian ke pia. Randau-randau kami empat nya dah udah ke betemu dia tadi. Manah kitai pulai kian kena kitai pulai ngili ai. Lalu kili kin nya meh agi jalai nya pia enggau pangan diri. Mupuk kami udah ke dua dia. Enda baka bebai bekal tu. Bebai utai asi semua. Dulu makai kami. Iya kami mupuk malam. Dah tembu tenah semua jam nyu dah nyau endar agi ngagai pukul semilan pun aja. Nyu lelak. Enda duduk ngirup dulu semua ba bukit din. Mupuk kami gadai-gadai ke kurang enda bejalai enda selalu tesur dulu enggai ketinggal. Mupuk kami ke lama kami enda bejalai ngagai ke betengah jam bisi dah mupuk ari kami ke ngetu nya. Mupuk kami ari nya datai ba munggu siti balik peda utai tak terang. Utai nya deh api nya mirah-mirah melulur-melulur baka nya deh ba atas bukit nya. Baka benyut-benyut. Benyut-benyut deh ku kitai. Benyut-benyut baka kemau baka kenda. Sama tak tebagang kami dia. Sama meda magang. Meda. Nama nya deh pia. Eh api orang malam dumai ku sida. Sedang ke dia enda nadai umai. Maya nya. Padah ke mala orang malam dumai. Tama ati dia dini. Bulu pala enda tak asai ke nadai buak agi asai. Tak bejalai jalai nama ku baka kitai ke udah ngelu tu. Tak ngigau-ngigau bejalai takut. Takut. Tai nya semampai meh nya. Nitih eh. Nitih Enda tak selalu peda. Dia peda belama maya kita ke bejalai peda agi iya. Peda. Enda tak selalu. Benyut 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 pia tu. Baka api nya lah. Baka api. Baka api tai tu tepi iya terang ari tu. Ukai enda putih iya. Mirah. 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 Au. Baka ke manjut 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 tepi iya ke baruh ke tu. Oh. Ba tuchung bukit iya. Ya. Sama meda meh kita Meda. Tang sida enda tukar lama mai meda nya. Oh. Bepadah sida api Kira- malam lengkau umai. Oh, kira ke kena ngelimpang ke nya Ah, tadi. ngelimpang. Madah Sigi dah ke. nemu. Hmm. Hmm. Malik-malik sepangan sama ga asai nya murus-murus pala. Hmm. Sama engka nya tak sama asai nya pelaba aku. Oh. Tak sama nyergu bulu. Baka ni baka kitai nya utai nya tama nya meh ya. Ya meh Au. ya. Dan segi iya. Au. Hmm. Nama ku kitai nya kumbai orang antu tinggi ku sida. Oh. Ya meh nya. Antu tinggi. Hmm. Angka kami agi meda agi bisi. Kami agi agi malik-malik. Ni angka penyauh iya nyau kita nyau engka reti rumah nadai agi. Nadai agi laban iya nyau lindung bukit. Oh nyau lindung bukit nya. Hmm. Nah tak tiba-tiba utai nya tak pansut baka nya. Hmm. Utai nya tak ke atas ke enda, ke baruh ke enda, tak ari atas puchuk kayu. Hmm. Ni urung jam maya nya temu kini maya Kurang nya. lebih ngagai jam kurang lebih maya ko ku nya meh. Ko 10 pia. Ko 10 ke nya tadi lah. Pulai nya. Hmm. Udah laun menya Udah laun. Nya kami ka nunu babi nya dai nya enda nyadi. Oh pia. Hmm. Jadi ngintu pulai. Baik pulai ke rumah. Oh. Oh ko jaku ka. Ngintu ba dai. Dai dia. Tapi dah meda nya tadi. Au. Tapi nadai ga kami mayuh jaku. Eh anang anang ketu ketu nadai tak baik am derumah dia sekali nyamai. Nemu lah kitai ti. Ya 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 betul. Sebab nya enda udah kitai sama ngasai nemu utai nyelai nyelai. Ya. Tak nyeregu dulu. Hmm dudi ya tanya nya jadi empu sigi udah ngasai dulu. Ya sigi nyeregu asai sintung ngasai. Asai sintung pala. Asai ke nadai buk. Oh amai. Asai ngerenggat asai. Oh. Okay. Nadai sida takut model macam nya. Amat takut eh. Hmm. Ti pangan diri tak rari. Dia enda kena tu tegar. Au. Tak titih. Hmm. Au. Begina ga sida enda lalu lari neh. Enda. Enda lalu tanya au. Laban ngena engka ngena pangan diri. Ya lah. Bisi kena Ngai ga tegar ninggal. bala. Au ngai ninggal pangan diri. Hmm, ngai ninggal. Ti rari dia lebih terap tu. Nya pulai ke penusah ga lah. Tu. Aku rasa. Ti kelalu takut. Ti dinga aku lah cerita tu. Aaa enti baka kitai sebedau kitai ke nurun tu udah tebeda ke nya dulu sigi enda bulih utai kitai. Oh ya. Haa. Pia ku orang ya. Ku Ku cerita. orang. Haa ku Kaya cerita amat. lah. Haa. Seperti nya laban ku cak udah bulih utai tadi utai nya nyengayah kediri meh nya Ya, da. nyengayah. Madah madah ke teripu bisi dia. Haa bisi dia. Ya enda ngachau kitai. Enda. Tang kitai ke takut. Ya. Tak lepas sida tu tadi maya sida ke bulih jelu nya tadi. Siang agi siang hari ni. Hmm. Agi kira pukul 5. Agi tampak. Agi tampak. Hmm. Ke ngasuh sida iya laun ba sida nyu belelak dulu. Oh, belelak dulu. Hmm. Begiga ke begiga ke utai bukai. Oh. Ida bisi giga ke utai Hmm. bukai nyu Menua belelak. nya jauh. Iya. Hmm. Berapa? Berdua jam. Nyu dua jam nya lah ya. Mun mu kampung lu penyuluk nya. Oh, oh ulu. Bukannya semak. Ya. Nya sebelah kampung nya. Hmm. Jalai, Jalai kaki. Bulu bulu ai. Bulu ai. Hmm. Eh, kita semak. Ya. Jauh. Ya. Okey. Okey, ya. Cerita kedua. Ah, ya cerita kedua. Ah, maya, maya pasal begiga. Ah, begiga turun ke babas. Baka kisah uh, temuai kita ego. Ego. Ah. Ya. Lepas munyi ko sida aku maya macha komen sida ya, orang ke selalu turun ke bas babas tu atau ke orang ngasu. Ngasu, betul. Sigi mayuh pengalaman. Ya, mayuh pengalaman. Munyi ko aku tadi meh Ah. laban babas. Ah, Mayuh utai tepeda. Mayuh ti Ah. deka. Mayuh Mayuh utai ti tepansa. dinga, mayuh ti depansa. Ah. Ya sage agi ba kuma daya sage malam hari. Ya. Ya ba dalam babas. Sigi antu mega. Sigi antu Sigi antu mega. Ya. Taja enti orang madah ukai nya sana. Ah. Ya nama kita ba kuma daya kita empu dulu ngasai. Ya. Nama asai asai besai ti sintuang nya. Ya. Ya, nama nya. menya. Ah. Ukai pa iya meh Ukai orang pa iya menyenti ati dah takut. Baka keterubah tadi siman pertama iya ninga bunyi. Ha, bunyi. Siman kedua iya meda. Iya meda. Ha. Ha. Nama siman ketiga lagi? Siman ketiga nama? Ha. Sama-sama kita sabar nganti. Ya. Okey, jadi kita ngetu baru ba siman ti kedua. Okey, terus ke pegulai enggau kami ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai ba segmen ke penudi ba Ya, segmen ketiga ba dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, kita agi begulai enggau kami tiga ba ditu. Ya. Suasana kami tiga yang kita bisi berubah mimit. Bisi berubah mimit. Ah, taja pun tempat yang sama. Ah, ya. Tapi berubah mimit. Iga kelinan. Iga kelinan ke. Tino lah baru pun kayu nya baik ko. Baik ya tadi. Pedih nya ati. Baru baik baru pun kayu nya. Okey, ni kita lagi boleh ngapa pun itu. Ya. Okay, tadi ada berkongsi ke kisah uh, berbabas. Ba- bagi begiga. Ah, bagi begiga. Dua-dua Ah. kisahnya berbabas. Ah, ya. Ah. So, Laban untuk baka kita ke bisi pengalaman berbabas. ya. Kita ke udu uh, kasu, Turun. ke giga ikan. Betul. Kita tau kontak enggau kami duai ya, nyema kita bisi mengalami tauka ngasai peneleba ke baka diasai oleh sida. Kisah seram, kisah nyeregu. Kisah nyeregu. Laban utai ko kitai nyeregu tu. Enda semesti iya kitai meda iya, enda semesti nyu nyu ngenda nyu ngai mai. Nyu meda, nyu depan dia. Enda. Nya kelalu bula. Nyu baka sinetron. Ya. Nyadi kisah nyeregu tu bayak iya ari segi eno ninga, Ninga, ngasai. Ngasai iya bisi dia meratika nuan tauka enda. Ya. Tauka enda meda mata iya, ayas iya, iya chelum kini pendiau iya. Burak burak kini pendiau iya. Ulih pepusin kini pala iya. Iya. Iya Nemu nyu muka pansut ari TV. Iya, lalu. Okey, jadi nemi kitai nambah masa. Kitai begulai enggau apa pun untuk cerita iya ti ke penudi. Penudi. Jadi enda sedia? Enda. Okey kitai begulai enggau. Okey, au. Itu cerita ke tiga. Mm-hmm. Jadi cerita tu bala lah ari tusui bala aku. Au. Au nusui cerita ari bala aku nya sida iya ke turun. Cerita turun ke tu? Au. Ngiga ke utai ke lauk. Mm-hmm. Nya sida iya turun. Kurang lebih lah penyauh iya. Menua ke ku aku tadi kira 2 jam jalai kaki dari rumah. Turun sida iya. Manah iya endur nurun kira kitai jam kurang nurun giga ti ngiga jelu ke endang sigi nurun pukul 2 pukul 3 penyai ari rumah. Lebuh datai ba tempat sida iya endang sigi iya kurang lebih silau silau dah. Enggau. Jauh jalai seduai udah te ari sepiak. Menua ari puji ne seduai mansang jalai turun. Nadai ga utai ulih duai. Lama duai ke bejalai deh. Puas duai ke bejalai ngetu duai baka kitai enda nema turun tu bebai bekal. Bebai ai kai nya semak ga nyau lapar ga. Ngetu duai ba genting-genting dia seduai makai anak bekal ke bai seduai nya meh seduai iya. Dah duai tembu makai nya nyeng ngirup seduai bai-bai ai nya tadi. Baru seduai mupuk baru. Nyau jauh malam ku deh. Kurang lebih ngagai tengah-tengah malam ku seduai ke becerita nya seduai au. Seduai ke nusui cerita seduai. Pulai ngili ari ai pengulu sepiak nya tuai bai tuai mansang ngulu kuji nya dah. Nya pulai lalu melunggang ke Sungai Antu ngili pengulu tuai. Datai tuai ba nama ku kitai tuai resam dia nemu ne tuai resam dia. Masa bisi tembawai langkau dia kiya tu. Mayuh mayuh tai madah madah nanas, kabang, kayu besai. Oh kayu besai. Utai duai dia ninga utai tau bemunyi. Suai. Tak lain da munyi. Munyi munyi orang indu munyi manuk ke meram anak tu. Ba sangka ku seduai nusui. Geriuk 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 munyi manuk indu tu. Reti ne manuk indu ke Ka telu. Ngeram meram meram nanan kana geriuk tu. Puas nama tai nya munyi ku siku. Nemu tak munyi manuk ko. Puas seduai mending mending nyelai agi ga bunyi. Munyi utai nya. Tapi seduai bisi berasai duai takut takut berasai nyegu seduai ulu. Siku mai ngiga siku nya ka ka enggai nama ka sama giga ku seduai. Giga duai enggau duai lama duai ngiga udah ngalih munggu sepiak pulai munggu sepiak. Nyu kia ga munyi utai nya munyi. Kia ke seduai nyu kia ga utai nya bemunyi. Pajak ke tu ko pajak ke mah nama api temu. Agi ka ngiga. Giga duai nya nyu palai meda nanas. Udah duai abis meda nanas nyu ba tisi seduai dia tenggau nadai. Ku seduai ke nusui utai nya tu. Utai nya selalu munyi munyi manuk nya. Munyi manuk ke kriuk kriuk ku kitai. Enda tu nyamai ati seduai. Mua muas seduai ngiga. Nyu enggai seduai agi ngiga seduai ari. Nyu berunding ka mulai kediri. Nyu dah lelak. Nyu lelak. Utai nya selalu bagas selalu bemunyi sampai duai iya. Badu ngiga. Tu tai nya nadai temu tu. Enti seduai ngagai sepiak tu, sepiak nya ku tai nya bemunyi. Enti seduai kitu ngagai ke bemunyi tu, kin ke ga tunga dinga seduai. Nya utai nya nyelai. Tang bulu pala ke ngiga tak mansal diri ku tak enda nyeregu. Nadai utai nya enda nadai peda duai ku seduai. Duai ka tentu nama utai ke bemunyi. Utai nya tadi. Enggai enda nemu ke utai nya ke bendar-bendar nama utai ke bemunyi nya lalu nama utai utai ke nyadi utai nya. Nya ke ka tetuku seduai. Tang utai nya nadai. Nyuh nadai temu seduai iya. Duai tak pulai. Lulak ke nya aja. Lalu ke nya aja. Tama. Enda tak berasai nyeregu duai pulai selalu malik-malik ke belakang. Kata bisi entudi. Nadai temu. Tapi nya nadai ga ku seduai, nadai nitih semua nadai. Duai nyunggai agi ngiga. Udah lari. Tapi duai tak ngiga. Tak ngiga. Nyadi cerita aku tadi nya lari, nyu takut ke ti nya. Nyu seduai nya digiga. Digiga. Naka pemerani. Ka nentu nama utai nya ke bemunyi tuai. Agi bisi enda ga menua nya ke endur apa sungai entu tadi kira nya meh tadi bisi utai nya. Eh nasit nasit kitai. Iya lah nitih ke ti. Nitih ke nasit. Nasit kitai ke temu utai ke enda. Iya utai ke enda patut ditemu kitai meh utai nya. Yang benar itu lebih kepada. Cerita ba babas pengalaman ngasu munyi ku orang peneleba orang ngasu iya betul orang begiga ke utai deh. Ngiga utai ke lauk. Ngiga utai ke lauk. Ukai nama aku pelaba aku ukai nama seduai iya ngiga munyi iya tadi laban munyi ku nama datai engka ka nentu nama utai nya. Nama utai nya. Laban orang madah utai nya ulih nyaru nyadi jelu. Penya. Betul. Nya alai seduai ka Nentu nya enggai malik nyadi jelu. Iya ke temu aku utai nya ulih malik nyadi kijang, kijang, rusa, ya, landak, enturun, aaa nama agi. Enti iya ba ringin ringin enti iya ba lupak ai ringin nya iya. Lebuh ka cerita Sis Ruby. Sis Ruby. Aaa ringin nya balik. Nya seduai enggai enda nentu penama bansa utai. Au ya betul. Tang nya mengenang pemerani seduai. Au pemerani duai. Enti orang bukai sik udah lari dah. Enti aku lama muku nya udah. Pia. Nadai meka ngiga nya. Kapa. Pia mia. Barang iku iya dia. Enti ku iya bemunyi dia. Munyi ku jaku tu endi apin munyi dah rari. Iya. Tau utai nya baka ke nundi seduai. Ya. Laban dua ngiga kitu yakin dia. Laban iya endang dudi iya. Iya meda kita kitai ke endang meda iya. Iya betul. Tang munyi ku orang enti iya jauh munyi iya. Semak. Enti iya semak jauh. Jauh ga. Alai enda ga utai. Iya ga enti mata utai nya enti iya peda kitai semak. Jauh. Jauh. Enti iya jauh jin peda kitai semak kitai dia reti iya. Dalam cerita kitai Iban. Iya. Kitai penat nemu. Tampung menampung nadai. Iya, kitai penat nemu. Betul. Enda nyadi minta deribu ka meda utai nya. Iya, enggai ka minta. Takut nyadi ari nya. Pia ka mai kami baru pun kayu. Nya. Okey, nyadi nya adalah cerita ti dikunsi Apai Apun kitai. Ba episode ke 23 tu. Ya, episode ke 23 tu. Nyadi sebedau kami duai uhh ngeleka ke kita okay dulu meri pesan terima kasih ngagai nuan Apai Apun laban udah begulai enggau kami duai ba Senayau Nyeregu Podcast tu. Okay ngarap Bukai semak-semak ya. Bukai semak. Ari jauh kitu. Jauh nya. Ari Betong. Ari Betong. Ti kita ninga cerita semua ti tusi semua ba menua sida. Ya betul. So nya ku madah. Jauh lah kira jauh oh, jauh mah nya jauh tai kitu ukai jauh ti nyu merau oh nyu merau nyu darat jauh 2 jam 3 jam jauh jauh mah nya ti bedau jalai lama dini nya oh dini nya ka 6 jam nya oh so terima kasih sekali lagi ukai pun udah berkongsi cerita Enggai kitai. Ya betul. Udah mungkal baru episod ti 23 tu. Laban udah jauh amai. Ti baka ke bejalai kaki kuasa. Sebulan ke deh. Ka nyingkang ngagai episode 23 hari 22 ngagai 23. Enti baka ba pangan dah leka ka aku laki enti nyu 2 minggu nadai nanya kerita aku pia enti ya. Lalu aku meda nyu komen orang ba baru-baru nya semua oh senaya nyeregu bedau ngepost cerita kita orang nya komen iya nya nya ba aku madah enti baka bepangan nya udah leka ka aku laki lalu 2 minggu dah nanya aku rita aku. Baka apa? Ketika dia Ngasak ke ati. PJJ. Ya. Percintaan jarak jauh. Okey, nyadi ke kita semua ya ke bisi cerita atau berkongsi enggau kami dua ya. Anang takut. Anang takut. Berkongsi enggau kami dua ya. Anang takut. Ka ya kisah kita empu atau ke pengalaman kita empu. Bila kita seram atau pengalaman orang. Mistik. Mistik. Kena gaga te orang. Betul. Laban cerita cerita nyeregu tu ukai ukai semina pasal kita meda utai nya aja. Tu ulih jadi kisah ari kitai meda orang kena gaga utai orang. Kita meda iya kena rasuak ke apa semua nya. Tu bekunsi magang enggau kami dua. Nadai ngira, nadai salah nya. Nya kena kitai nama nya ngambi iktibar ari semua. Iktibar betul. Ngambi kati nyebut nya neh. Kati kitai nyebut enti Iban neh. Enti Iban neh. Ke bekunsi cerita meh. Bekunsi cerita. Bekunsi peneleba munyi ku orang. Ngambi kitai ke Kitai nemu au bisi ga menua siti-siti tu beketu kisah iya. Hmm. Menua siti tu kisah iya ku nya Ya, enda eh. sama. Enda sebaka. Eh enda sama. Enda nya. sama. Hmm. Okey, Okey. nyadi ini Okey, sebedau nya sebedau nya laban tu nyau semak Christmas. ya Nah, kena bayar kami duai deka meri selamat ngintu hari Christmas, Christmas. ngagai kita semua. enggau tahun baru. Enggau tahun baru Hmm. 2026. Ya. Okey, terima kasih ya laban udah nyukung Senayan Nyeregu ke start ari bulan 10, betul? Betul. Betul, start ari bulan 10. Hmm. Yang tu ke 10, 11, 11, 3, baru 3 bulan kita Baru begulai. 3 bulan. Ah. Ah. Punya lagu Timothy. Okey, baru 3 bulan kita Ah. begulai. Udah lebih hari uh, 20 lebih iku kami dua empu. Mm-mm. Uh, temuai. Temuai. Orang uh, berkongsi cerita. Harap ke tahun baru. Kitai uh, boleh rezeki ti mayuh agi. Ya, betul. Boleh temuai, Temuai yang ke lebih. Ya, lebih special lagi. Lebih special lagi. Okey. Nya munyi ku kami dua hari dia tu dah 5000 lebih iku Ya, follower, subscriber. subscriber, sorry Nanti ba subscriber. TikTok 15,000. Oh, ha, ingat ini. Ah, 15,000. Okey, enti ba uh, FB 2 point 2000 lebih Ah, 2000 lebih lah. Ya. Okey, baka kepada kami dua ya, nyema YouTube kami dua ya manggai 10,000 Ribu subscriber. Kami dua bisi hadiah yang Hadiah. istimewa. Ngagai Prize ti istimewa ngagai orang ke suah uh, komen. komen Ha, atau ke orang ke terubah ya follow kami dua ya hari Ya. episode terubah. betul. Kami dua dah nemu siapa bagi orang Hmm, ya. dah temu. Yang nyame kami dua nganti yang mesti 10,000 subscriber. Ya. Baru kami dah beri hadiah. Sabar, ah, dah lama lagi. Sabar. Dah lama dah lagi. Mimpi dah lagi nya. Ah. 5,000 ikut dah lagi kita. Nak patut kita kari ke 5,000 nya nambah. Ngomong lama tu. Oh, masa. Sampai 9,000, 10,000 view. Oh, Masa masa. nekan subscribe-nya. Ah. Pia ya. Ah. Ringan-ringankan tangan lah. Ya. Untuk subscribe. Okey. Alright, jadi hari ni kami dua yang beri besar terima kasih Sekali lagi. Apa Okey. apapun. Jadi kami dua yang nutup ah, segmen eh segmen episod ti Ke 23. Okey, terus gabung lain kami dua ya. Mm-mm. Ba dalam Senai Jeregu. Podcast. Merry Christmas. Merry Christmas.